Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni molono Tripura hao gobangma lama swnamani kotor nok tangmani yakre kotor swnamani kolkaimani abahai samung tanglangmani Laibuma rok जों nugo Phaidi haike Maharaja ni Molni abahai samung khlailangmani Laibuma rokno saimanlainai dinini o video Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni molo Tripura Haphango Public Works Department no alkake khagui swnamjakha a jorao o department ni samung wngkha Haphangni haba nok tangnani lama swnamnani yakrai kotor swnamnani pukhiri khurnani bai jalinani kol kainani rajbarini samung khlainani abo hairok Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni molo Tripura hani gobangkuk lamano lama kwthwngmang mane tabukni lama hai pis rwjakya mangno bango a jorani yakrai rok buphangni kath bai swnamjak aboni bagui yakrai bai lama rokno bisiburum no swnamphirna nangkha 1924-25 bisio Agartala ni Simi Akhaura lamao je lama Tripurani bisingo khobjago a lamano paka lama eba concrete road swnamjakha 1926 bisio Agartala ni Simi Udaipur lamano phuarjakha lama phuarjak phano o lama aphurubo lama kwthwng eba paka rwjakyakho 1942 bisio Kumila ni Simi Sunamura ni Simi Agartala kasa lama swnamjakha abono karibo Agartala ni Simi Simna lama 1942 bisio swnamna sengmani 1943 bisio swnambakha olo a lamao 1945 bisini bisingo paka lama swnamjakha o lama rokno karibo Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni molo Tripura hani bebak division rogo gobangma paka lama swnamjakha phiaba a mol rogo wati gobang phaima bai bisiburum no a lama rokno swnamphirna nangkha Thasingo salangmani lama rokno karibo Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni molo alka gobangma lama swnamjakha a lama rok wngkha Agartala ni Simi Ranir Bazar lama Birendra ni Simi Mandai Bazar lama Melagor ni Simi Kakrabon Lembusora ni Simi Photigrai Bagbari ni Simi Devendra Nagar Mugra lama Poddonagar lama Golagati lama Bilunia ni Simi Lungthung lama Bishalgor ni Simi Bongeshwar Agartala ni Simi Champaknagar lama Kalasora ni Simi Photigrai Arundhati Nagar ni lama Koilashahar ni Simi Unakuti Mohanpur ni Simi Subal Singhbari lama Khwai ni Simi Subal Singhbari lama Khwai ni Simi Koilanpur Melagor ni Simi Tulamura ni Simi Matarbari ni Simi Udaipur lama Udaipur ni Simi Chandrapur Ragna ni Simi Dharmanagar Lungtham ni Simi Muhuripur Kolai ni Simi Ambasa lama abahai lama rok swnamjakha Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni molo Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni molono Melagor ni Neermahal Shillong ni Tripura kesel swnamjakha Chakla rusna bado khajana thumani rangno aro swbaijago Maharaja ni amolo Bubagra khorni cantonment ni Shiv Mandir Ondormahal ni Kisasek nok Sodor SDM office Adalot Bobon Post Office building Circular Bazar building Montri Bari Electric Supply Bobon abahai rok swnamjakha abono karibo Agartala ni Thana Road Hospital Road Radhanagar Road Akhaura Road Ronalse Road tai Jagannath Bari Road ni lama rokno phuarjakha Rajbari ni gate ni Simi Jackson gate jora lama paka rwjakha Agartala ni 79 tilao Bilajong Bobon swnamjakha Haphangni bolong bedekni samung khlainai rokni bagui hasteni gobangma thayo wa son tai toktani nok swnamjakha Haphangni samung khlainai rokni tongthai along nok swnamani hasteni gobangma thayo ban kotor eba pukhiri kotor khurmani tai kisase kolkaimani abahai gobangma samung khlaijakha Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni molo Omo haikeno Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni molo projarokni hamkraini bagui bo bisio busuk rang swbaijakha aboni report norok tabuk video ni screen o nugui tongo Bayapsong Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni Laibuma ni kogrok asukbai payakho norok anologi rekhe next video wobo o Maharaja ni Laibuma ni video no tubui phainai tini ni bagui asinu sinai jotono no hambai